Ama ina ni'omasi'öma ba döi Yesu Keriso, uhowai ita mafefu ya'ahowu. Omuso sibai dödöda tola falukha ita ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB ba bahasa Nias. Ba fatua lö botokhi zi tobali angerenuada, talau mangandrö. He Lowalangi Ama si so ba zorugo. Saohagölö wa'omasimö, fondrorogömö ya'aga bongi ma'ökhö irugi ba zi mane inötö. Ba hiza edöna ma'angerenusi daroma limö andrö, madönadöna bokai dödöma, honogöi dödöma, ena'ö tola mo'urakha ndra'aga sutörai daroma limö, si möi fangorifi nosoma ba wogamö auri si lö aetu. Fahuhuo ndra'aga Tua Yesu, ba döimö no mangandröga. Yaduhu. Si tobali angerenuada ma'ökhö tehalö moroi ba mbuku Wasiat. Nihalö moroi ba zura Ngenungenu Yeremia, faza 1 ayati 16 irugi 22. Ba sia'a ni'angerenusi ba da'ö, tesöndra ia moroi ba zura Ngenungenu Yeremia, faza 1 ayati 16, imane taroma li Lowalangi. Da'ö mbörö wege'egegu, mangele manö daŵa hörögu. Noa sa aröu khögu zondrara tödö si okaföi tödögu, ena'ö no abu dödö ndraonogu me no abölö nemali andrö. Si mane da'ö daroma li ba si tobali tuhonia khöda ma'ökhö andre, fondrara dödö ba wa'abu dödö. Ira ama, ira ina ba talifusö fefu. Sambua halöŵö nifalua gosali ma enoni Lowalangi na so wa'abu dödö, ya'ia da'ö fasumangeta khö Lowalangi ba wondrara tödö fongambatö ba zi no göna fangabu dödö. Moguna sibai lala halöŵö andre, börö me so nifotöi fa'abu dödö ba zi sambusambua omo. Moguna so niha sondrara tödö ba wotondreheni fongambatö si no göna fangabu dödö, ena'ö mo'alöta wa'abu dödö salua khöra. Na falukha ita nifotöi fa'abu dödö, ba abua sibai ba wanema'ö ya'ia ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Ba zura Ngenungenu Yeremia andre, aboto sibai ba dödöda ngaröngarö dödö mbanua Lowalangi andrö, me adudu Yeruzalema. Banua sebua ba ndraono Gizera'eli, ba hatö akhökhöla no aomö'aomö. Ba dalu wa'abu dödö andrö, ba lö niha same'e fondrara dödö. Ena'ö falukha ma'ifu wondrara dödö ba sangokaföi tödöra. Hiza'i, ihötöi tehöndrögö ira, börö me ihötöi abölö ba tebai mulaŵa sa'ae nodura. No tekusi tödö ba wanörö lala wa'auri, börö me lö sangokaföi tödöra ba same'e khöra fa'abölö. Salua ba ndraono Gizera'eli andre, no sambua fo'amenesi ya'ita da'ö. Ba lala wa'auri andre, tesöndra niha salio tekusi tödö hulö naha ya'ia. Sindruhunia, abölö sökhi na so ita ba wame'e fondrara dödö ba niha si so abula dödö. Moguna ta'andrö wa'atuatua khö Zo'aya, ena'ö ta'okhögö dödö salio mangila na tesöndra gabula dödö khö nawöda. Ba böi so khöda dödö wangosidö'ögö na tesöndra wukala ba zi samösamösa niha. Tekaoni ita ba wame'e fondrara dödö awö ba wangabölö'ö tödö niha sato. Si mane da'ö khöda daroma li, talau mangandrö. He Ama Lowalangima ba zorugo, saohagölö daroma limö sandrondrongo ba zi no fa'ema khöma nihalö moroi ba zura Ngenungenu Yeremia. Ba hiza Ama, Ya Eheha-U ni'amoni'ö, zame'e khöma fa'atuatua, fa'abölö, ba wangosisi'ö taroma li-Mö andrö. Ena'ö na so ndra awöma si no göna fangambu dödö, ba toharega, ba wame'e khönia fondröndra dödö. Saohagölö lö tua Yesu, ba döi-Mö no mangandröga. Yaduhu. Ira ama ira ina ni'omasi'ö ba döi Yesu Keriso, si manö gangerönuada, ya faoma itolo ita Lowalangi. Ba ena'ö göi tatundreheni channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tafosasi khö ndra awöda tanö bö'ö. Ndrege da'ö nifa'emagu u'owai ita fefu, ya'ahowu.